الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد. Sininna tau matoa malebbiku anrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena kuetopa akkamasena lao ri pada idi manenna to pada engka sirapi isi pulu-pulu maddeppu-deppungeng ri lalenna iye onrong malebbie na mabbarakkae. Tentunna asipulu-pulungetta pada engkaki makkattaiwi riona Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi napurioki nawereng asalamakeng ri lino, makkotoparo napurioki nawereng asalamakeng ri esso ri monrinna, insyaallah. Makkotoparo paimeng salawa anrengnge topa mappassalama rikiringengngi masse lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi uswatun hasanah, akkaciureng lao ri pada idi maneng, tummakkaciu sarekkuammengngi ilolongengngi denre asalamakengngi ri dua wanua. Sininna tau matoa malebbiku maneng anrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Alhamdulillah, pada hari ini pada engka situ diijabah doa-doa kita, pada engkani Puang Allah Ta'ala tu tarimai parillau dongetta. Siare-are uleng labe'e de natupaja marillau dong lao ri Puang Allah Ta'ala makkada, "E Puang, tawerengnga barakka ri uleng Rajja, Puang. Tawereng tokka barakka ri uleng Sya'ban, Puang. Anrengnge topa tapadapirika uleng Ramalang." Alhamdulillah, doa-doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkana Puang Allah Ta'ala padapiriki uleng Ramalang pada-pada engkae makkokkoe. Sininna tau matoa malebbiku maneng anrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Iyaro uleng Ramalang maladde itu riuddani lao ri sesena tau engkae mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Uleng riuddani, bulan yang dirindukan pole ri atanna Puang Allah Ta'ala engkae mateppe. Magai biasa agagae namaladde yuddani, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian? Magai biasa agagae namaladde yuddani? Okkoni tu biasa agagae namaladde yuddani, narekko engka passengereng okko tu. Iya. Ibu. Ibu. Meloki tu riuddani okko bapakna. Taroki passengereng makessing. Pigauki passengereng makessing, nangka wedding nasenga-senga bapakna. Yako taroki passengereng makessing, ibu-ibu sekalian, 2 jammi de nitaki bapakna, tuli magulisa bapakna muddani. Iya. Makkotoro pemeng idi bapak-bapak e, uppanna-uppanna nangka passengereng itaro ko baineta, engka passengereng makessing itaro ko baineta, nappaki sijam massu pole ri bolae tuli mattaliponni, tenroki bapak. Tenroki, uppanna talisu. Artinya apa ya, ko makkero muddaniwi. Iya. Makkotoni ro sininna tau matoa malebbiku iye uleng Ramalangnge. Engka yuddani pole ri sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, nasaba tampui siaga eganna passengereng iya mancajie alebbirenna uleng Ramalang. Iya. Sininna tau matoa malebbiku maneng anrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Qad ja'akum syahru Ramadana syahrum mubarak." Pada engkani tu mennang, pada engkani tu napolaiki uleng Ramalang, syahrum mubarak, uleng mabbarakka. Iya. Iyaro passengerenna uleng Ramalang nasaba engkai mancaji uleng mabbarakka. Makkeda anre gurutta tau panrita, tenroi monro barakka'na uleng Ramalang. Aga barakka'na uleng Ramalang? Barakka'na uleng Ramalang iyanaritu ziyadatul khair. Ziyadatul khair bettuangenna engkai tu menceng decengnge, engkai menceng ampe kedo madecengnge, engka tattambai decenna tauwe narekko narapi uleng Ramalang. Okkoro monro barakka'na uleng Ramalang. Iya. Tega contona sininna tau matoa malebbiku tattamba decengnge? Iyako engka tau biasa ri saliwenna uleng Ramalang, nasengngi tauwe makkeda tau makeddi. Tapahammu ko makkedaka makeddi di? Kikkiri gallappa ku jembatan nasengngi tauwe. Iyako de namelo ibibbi, pada tiang listrik na ibibbi. Iya. Isaliwenna uleng Ramalang. Tetapi iyako muttamai uleng Ramalang, we, engka nasedding asenna yangkalinga ko masigie massumbang. Iya. Engka todi ko bali bolana mabbage-bage sirup. Iya, mabbage-bage sirup ni. Mabbage-bage sali sapa ni. Ternyata caleg pale. Sininna tomatoa malebbiku, isaliwenna uleng Ramalang biasa engka tau napoji massabbo e. Pabbere jama tapi napoji massabbo e. Kawing matua tu pabbere jama makko, samana nakkattai massabbo. Samana nakkattai makkeda, "Purapi kama te tuttama re." Iya, purapi kama te tuttama. Yarega purapi makkami te tuttama, makkedapi aming imangnge nappaki tuttama. Iya, samana memang tu nakkattai makkeda, "Ih, melo memang massabbo, melo memang terlambat." Isaliwenna uleng Ramalang. Tetapi muttamai lalenna uleng Ramalang, yako lolongangngi barakka, we, nappai massalawa tau engka memanni monriolo tudang. Iya. Lolongangngi barakka. Pada-pada misalna, tau engkae isaliwenna uleng Ramalang, biasa sippo-sippo mopa sampajanna, tega yaseng sippo-sippo sampajanna, massumpajang loroi de nassumpajang assara. Massumpajang assara si, nallupai si massumpajang mangaribie. Pura si massumpajang mangaribi, matinro bawang si de nassumpajang issa, de si noto massumpajang subuh. Sippo-sippo sampajanna. Tetapi muttamai ri lalenna uleng Ramalang, nasaba napahangi makkeda iyako tu mappuasa na de namakessing sampajangnge, pada mui tu laona, iyako tu mattana-tana deceng, meloki duppai matu deceng, iyako esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, meloki bukkai lamari decetta matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, na degaga goncinna yakkatenni. Nasaba ipahangi makkeda iro sempajangnge miftahul jannah, paggoncinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo tu mappuasa, iyako de tu massempajang, katutu tau makkoro mappuasa naseng alena tapi de nassempajang. Iya. Pada ilona narekko iyaro amala puasata okkoi ilalenna lamari etalase, ita bawammi penampilan iyaro amala puasata, na de nairulle mala nasaba de gaga goncinna yakkatenni. Yarega sippo-sippoi goncinna, de nulle tamae. Iya. Makanya ipahangi makkoro, we, tamai uleng Ramalang, makessingi puasana, makessing ti sempajang lima wettunna. Iya. Iya, barakka'na maneng uleng Ramalangnge. Iya. Tega pi tita contona barakka'na uleng Ramalang manessa-nessa tita. Iyako isaliwenna uleng Ramalang, iyako massempajang issai tauwe, samanna tellu jiji mi kapang ko Nur Tarbiyah. Tetapi ilalenna uleng Ramalang, we, degaga yola cici. Iye, penno biasanna, makko maneng masigie. Penno, okkoiro monro barakka'na sininna tau matoa malebbiku uleng Ramalang. Iye, ziyadatul khair. Engkai Puang Allah Ta'ala patattambai decetta. Napatattambai decengnge, napencengngi decengnge. Iya, makanya itu kita bersyukur sininna tau matoa malebbiku, engkana Puang Allah Ta'ala pada piriki uleng Ramalang untuk simata mappigau deceng, Penceng-cengi decengnge, ri monri de napa natullisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Sininna tau mata malebbiku maneng enrengnge sesellakku engkae hadir itu yang pertama, isingarenna uleng Ramalang mancajiwi syahrun mubarak, uleng mabbarakka. Ya, kemudian yang kedua, uleng Ramalang juga dinamakan syahrus siyam. Iya, syahrus siyam, uleng, aga senna uleng mappuasa. Iya, di dalamnya ada puasa. Salah siddi aya'na Puang Allah Ta'ala malewa yangkalinga, marepa nateppuangngi paccaramata isaliwenna uleng Ramalang, ilalenna uleng Ramalang, bahkan purani Ramalang tuli teppu mopi. Bahkan namo tau de'e nappuasa napala to. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Idi tu tau mateppe'e pada natampaki Puang Allah Ta'ala makkada, "Sininna tau mateppe'e." Natampaki tu Puang Allah Ta'ala, idi iya manennang ko, "Sininna tau mateppe'e, iwajikeng itu mappuasa." Iya, iwajikengngi mappuasa, pada-pada toha iwajikanna umma-umma maddiolo aga katana. Sarekkuammengngi engkaki bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya ku inrangngi bahasa Ogie sininna tau matoa malebbiku, iyaro yasengnge takwa iyanaritu mitau. Iya, iya ku inrangngi bahasa Ogie maka tau. Tapi iyaro tau e lao ri Puang Allah Ta'ala silaingeng tu tau e lao ri makhluk e. Iya, silaingeng. Iya ku tau e lao ri makhluk e, biasa ko tu tau tu mitau lao ri makhluk e, penneki mitau, penneki lesse. Misalna mitauki okko ulae, mitauki okko ulae, penneki tu masalah-salah, penneki messe. Kita semakin menjauh. Mitauki okko asujangengnge, yang kasujangeng yonri mitau, penneki lesse. Tapi laingngi tau e ko Puang Allah Ta'ala, penneki mitau ko Puang Allah Ta'ala, penneki macawe. Iya. Penneki mitau ko Puang Allah Ta'ala, penneki tuli macawe. Iya. Mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro takwa sininna tau matoa malebbiku. Itu salah satu tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kita berpuasa sarekkuammengngi outputnya itu adalah takwa. Tau lao ri Puang Allah Ta'ala. Engka to biasa battuangngi makkeda ero yasengnge takwa, ya ku engkani tau makessing batena bertakwa, engkani tu pigau iya manenna perintahna Puang Allah Ta'ala, engka toni niniri iya manenna pesangkangi Puang Allah Ta'ala. Itu juga salah satu battuanna takwa. Ya ku battuangngi makkoe magampang seddi di. Iya, manyameng, gampang. Tapi dalam pengimplementasiannya itu tidak semudah membalikkan telapak tangan. Iya, yasengnge takwa. Makanya sininna tau matoa malebbiku, onro kessinna iye puasa, ibadah puasa, ini ibadah puasa sininna tau matoa malebbiku perlu ipahang, makkeda beda tu daripada ibadah-ibadah yang lain. Iya, beda. Itu memang dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, ri lalenna haddese kudusie, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Kullu amali bani Adama lahu." Kullu amali bani Adama lahu. Tungke-tungke amala'na ana appona tu Adam, appunnangenna, untuknya semua. Iya manenna amala'ta iye pura ipigau ko lino, anutta maneng untuk kita semua. Illa siyami fa innahu li. Illa siyami fa innahu li. Kecuali naseng puasa, naseng Puang Allah Ta'ala, kecuali puasa itu untuk saya, untukku, untukna Puang Allah Ta'ala, naseng Puang Allah Ta'ala. Wa ana ajzi bihi, anrengnge topa iya mpale'i matti. Iya. Iyaro silaingenna puasa sibawa ibadah-ibadah laingnge. Puasa appunnangenna Puang Allah Ta'ala, yeko engka makessing batewe mappuasa, Puang Allah Ta'ala matti mpalai. Kenapa ada pengkhususan seperti itu? Magai naipasilaingeng sibawa ibadah-ibadah laingnge? Alasan-alasan yang paling kuat, yang pertama adalah iyaro puasae merupakan ibadah yang paling ikhlas di antara ibadah-ibadah yang lain. De najamai tauwe, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, iko de na ikhlas. Iya. Iko de na ikhlas tauwe, de najamai. De nulle jamai. Puraki tunangnge manre subuh ko bolata. Iya. Puraki nangnge manre subuh ko bolata. Engka tu kapang tunu bale nila. Isesa nangnge. Itaro ko loboe. Yako lisuki pole ko matu e naitimpa iyaro loboe, magi kira-kira na degaga cinnata manre ro bale nilae? Na manessa-nessa degaga tau mitai. Iya. Detto gaga tau mitaki, magi na de naiyanre iyaro bale nilae. Iya, magi de naiyanre ro sesatta nangnge manre subutta, nasaba magai kita betul-betul ikhlas dalam berpuasa. Iya. Idi tu bapak-bapak e, namo sibawaki nangnge emma'na manre subuh, yako massuki matu ko essoi ri ajokkangetta, meloki buka ko pallawangengnge, de'gaga missengngi. Iya. De'gaga missengngi, makkada bukaki namo baineta de'to nissengngi kada puraki buka. Tetapi magi na de tu buka, nasaba kita ikhlas dalam berpuasa. Ikhlas. Idi mi missengngi rahasiata sibawa Puang Allah Ta'ala mengenai puasa ini. De'gaga. De'gaga tau lain missengngi. Iya. Iya, kui padanni te makkada mappuasa ka, mateppani. Iya. Teppani. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, maga iye ibadah puasa nangka silaingenna sibawa ibadah-ibadah laingnge. Ibadah puasa itu, sininna tomatoa malebbiku, adalah ibadah yang terbebas daripada riya. Iya, ibadah yang terbebas dari riya. Iya. Biasa tangkalinga, Bu, yasengnge riya to, tania engka kamari yasenna ko tania ro. Iya, riya. Iyaro yasengnge riya, Bapak-bapak dan Ibu-ibu sekalian, yako nabolai te sipa riya e, tuli melo ita. Iya. Yako mappigau decengi samanna napau makkada ita ka e. Iya, tuli melo ita. Iya, jadi beda dengan sombong. Riya itu beda dengan sombong. Iyako riya, tuli melo ita. Iyako sombong, selalu mau mendapatkan pengakuan, tuli melo yangakui. Iya. Tega contohna tau sombongnge. Biasa narekko mabbicarai tuli engka makkeda, aga senna? Iya mi. Contohna tau sombongnge atau mengarah kepada kesombongan. Tuli engka maccio makkeda iya mi. Iya. Kata-kata iya mi. Tega contohna makkeda, "Woi, iya manatu panitia masigi, okko tu namakanja masigi." Iya. Iya manatu pajaba okko tu namakanja lalang. Iya. Iya manatu, aga senna, manu namakessing okko tu. Iya. Cocok ni je idi memang. Idi memang, tapi tullega kira-kira jama iyako de'gaga campur tanganna Puang Allah Ta'ala? Iya. Tullega kira-kira paddupa iyaro iyako de'gaga bantuanna Puang Allah Ta'ala? Iya, idi memang, tapi tak de tulle ko de'gaga bantuanna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro selalu butuh pengakuan iyako engka tasombong. Kalau ria, tuli melo irita, engka perasaanna tuli melo irita iyako mappigau i deceng. Parellu taparessa maneng aleta, termasuk saya. Iyako engka tau silaingeng batena massempajang okko masigi'e naiya okko bolana, taparessa-ressai atitta, engka ria okko tu. Iyako silaingengngi bateta massempajang okko masigi'e sibawa okko bolata, engka ria okko tu maju bola. Manessa engka ria okko tu. Iya. Engka perasaan melo ita ko. Iyako koe masigi, Allahu Akbar. Oh, maka kanja. Kasi maneng bacana iyaro baca-baca. Tetapi okko bolae massempajang, Allahu Akbar, Allahu sami Allahu liman hamid. Wih, cappa apa kah? Iyako makkada massempajang cinampa, oh, cinampa tonga tu. Iya. Ina rampe makkadaka taparessa aleta. Iyako engka pasilaingenna sempajatta barakka'ta bateta massempajang okko masigi e sibawa bateta massempajang okko bola e. Ai, jangan-jangan atau jangan sampai engka sifat ria maddibola ko aleta. Iya, nasaba okko masigi e mega tau mitai. Iya, ko okko bola e degaga tau mitai, aga bedana? Degaga tau mitaki sibawa engka tau mitai. Degaga bedana ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iya, tetapi ri sesena tau lino engka bedana. Iya, kokkoki masigi e massempajang mallassi-lassi, paride nampa para tau linoki. Iya. Jadi, ini sininna tama-tama lebih taparessai aleta, jangan sampai ada. Jadi, ibadah puasa ini terbebas daripada ria. Iya, terbebas daripada ria. Makana makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fa innahu li," anukku, "wa ana ajzi bihi," iya mpalai matti, iya langsung palai, iyatu ibadah puasata. Makanya tatonga-tongangi. Anre gurutta Imam Al-Ghazali nabagei puasae tellu tingkatang. Yang pertama, iyanaritu saumul umum. Iyanaro yasengnge, iyako nabage anre gurutta makkue tingkatang-tingkatanna gagae, decengnge, berarti nakkattai tu sarekkuammengngi tuli idi, tuli maningkaki. Iya, pada je ko urusan linota tuli meloki maningka. Iya, tuli iro yakkattai supaya maningka, biasa yappasang-pasang ko anakta makkada, "Anu ko nak, bare pada-pada tokko tae maningka tokko pada tae." Maksudna aga, yako engka sapeda yappunnai maka tu melo si maningka-ningka mappunnai motoro, engka motoro tu melo si oto, engka oto tu melo si matanre-tanrewe, engka bola siddi tu melo si tambai bola. Jadi tuli melo maningka tauwe, urusan lino, makkoto urusan akhirat e. Usahakan maningka-ningka tu termasuk puasata. Yang pertama naseng anre gurutta Imam Al-Ghazali, iyanaritu saumul umum. Puasana orang-orang umum, orang-orang awam. Tega iyaro saumul umum? Iyaro tau mappuasae saumul umum tingkat yang paling dasar ini. Yang pertama de nanre, de nainung, nataha sininna napassu wettanna. Iya, de nanre de nainung. Kemudian yang ketiga, natahatti de naggau sillau binengeng. Iya, de naggau sillau binengeng. Itu. Imiro bawang najama. Iyaro kalasi-lasinna jokka moi. Iya. Iyaro ceko-cekona jokka moi. Iyaro balle-ballena jokka moi. De nanre de ninung, de naggau sillau binengeng, tapi jokka manamiro lain-laingnge. Iya. Engka to yaseng, naseng anre gurutta Imam Al-Ghazali, saumul khusus. Puasa khusus. Puasana, aksenna, di samping de tu manre, de tu minung, de tu maggau siallau binengeng, ipappuasa manatti sininna lanro alewe. Lanro alewe. Iye limae ipappuasa, iyako sebelumna ipoji jappa bawang ganna te, ipappuasa, ajana jappu bawang ganna te. Iye timue sebelumna ipoji corita ipadatta rupa tau, iko tu mappuasa, ajana icarita. Mappuasa timue. Doccilie pakkitae ipappuasa maneng pole ri anu makalallaingnge. Ajewe ipappuasa to pole ri jokka de natuju. Iye maneng ro puasana lanro ale sininna. Makkeda Imam Al-Ghazali engka to yaseng saumul khususil khusus. Puasa khusus, dari khusus. Khususnya khusus. Tegana yaseng atie ipappuasa. Atie na mappuasa. Mappuasa ni nange lanro aleta. Atie si ipappuasa. Ipabelai alewe pole ri prasangka buruk, ipatuju alewe sarekkuammengngi, ipatuju atie sarekkuammengngi tuli maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Mappuasaki sambil maringerrang to lao ri Puang Allah Ta'ala, iya atie. Iya. Jadi itu tingkatan yang paling atas. Jadi enaro sininna tau-tau malebbiku parellu itingkat-tingkatkangngi puasata. Yako sebelumna iyamiro bawang ijama, de tu manre, de tu minung, de tu maggau siallau bineng, tausahakan pappuasa-puasa toni lanro aleta. Iyaro manenna-nennae ko mappuasai. Bahkan makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Yako engka tau naseng peddara, aga senna cobi-cobiki, hinaki sampai mengajak kita berkelahi, aga ipuada makkada padangi, makkada mappuasaka. Saya berpuasa itu artinya agamata itu menghendaki juga puasa emosi, menahan emosi, tania anrewe bawang sibawa. Sininna tau-tau malebbiku maneng rengnge sisellekku engkae hadir. Makkotoni hubungan siallobinengengnge. Anu kitu, maupa kitu. Iyatu mula-mulanna Ramalang, iyaro puasae mappammula tu pura issa. Mappammula pura issa biasa Ramalangnge. Anue, puasae. Artinya apa? Mappammula pura issa, mappuasani tauwe, de'tona nawedding maggau siallobinengeng te. Iya, iya makkokkoe tu, mappammula mo pura aga senna imsak. Iya. Mega sahabat biasa maddareke makkeda, "Surona Allah Ta'ala, de'ji naseng nairulle perreng." Iya, bahkan banyak yang melanggar. De' nairulle perreng surona Allah Ta'ala, kita tidak berhubungan badan dengan istri kita. Angkanna narubai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyaro. Jadi sininna tau-tau malebbiku, bahaya tu. Gaga botting parukke. Nallupaini kapang botting paru la massempajang subuh. Botting paru itu, tajaga-jagai aleta. Termasuk idi botting metta. Tajaga-jagai aleta. Ri essona uleng Ramalang. Sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam pura mangolo ko Nabitta makkeda, "Eh, surona Allah Ta'ala, puraka maggau ri essona uleng Ramalang sibawa baineku, meloka toba, eh, surona Allah Ta'ala, aga upigau?" Makkedai Nabitta, "Merdekakan hamba sahaya." De' naseng ullei surona Allah Ta'ala, appuasako pale 2 mpuleng matteru-teru. Weh, surona Allah Ta'ala, siulengngi laginna je marejji apalagi 2 mpuleng matteru-teru. Yasengnge 2 mpuleng matteru-teru. Yako puraki mappuasa siuleng nappa de' bajanna, yulangi si pemeng. Lettu icapai 2 mpuleng. De' naseng ullei surona Allah Ta'ala. Makkeda, "Sappako pale tau parri okko kampongmu 60-na mupanrei." Makkeda surona Allah Ta'ala, "De' naseng ullei panrei tau sikotu iganna." Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Engka pale naseng karoma muale. Bage-bagengngi tau kaminang maparri okko kampongmu." Makkedai iyaro sahaba'na Nabitta, "Eh, surona Allah Ta'ala, ko mabbicara parrisengngi ta iyana je de'gaga cau parri ka okko kampongku." Iyana kekurangenna, tau parri losi melanggar. De'na gaga cau parri ka, nakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Alani itu karomae muanre sibawa indo anakmu." Indo anakmu. Yampena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, meskipun di hadapan pendosa, meskipun di hadapan orang yang bersalah, Nabitta tette'i napakalebbi tauwe. De' napada sesa tauwe makkokkoe, ya kokkoni yolona orang pendosa, orang, napakeriawi tau, itu tidak boleh seperti. Kalau mencontoh akhlak Nabi, namokko yolona orang yang pendosa, itu tetap memuliakan orang. Iya. Sininna tau matoa malebbiku. Tapi engka kama baja sangadie. Ustaz, mattengngi sideppe baineta. Iya. Ajamo. Iya. Biasa tu engka ustaz makkeda, "Aja musideppe bainemu." Bah, cocok mo. Tu sideppe baine, tegae pale de' nacocok, iyami ko sidekkei. Iya. Ya ko sideppe cocok mo sininna tau-tau malebbiku. Iya. Cuma harus hati-hati. Iya, ko de' tulle dange, mpajai mappakko. Sininna tau-tau malebbiku. Kemudian yang terakhir yang mau saya sampaikan. Idi ibu-ibu, engka to tu kemuliaan yang sangat bagus ri lalenna uleng Ramalang. Pasadiaki pappabuka. Iya, passadiaki pappabuka. Biasa tu natoro masigitta, makkeda iya si mappabukai, mappabukai. Iya. Aga pemala'na tau engkae mappabuka sininna tau-tau malebbiku, iya, iwerengngi appalang pada-pada toha engkae, aga senne? Appalanna tau mappuasae. Appalanna tau engkae ipabuka. Mislu ajrihi. Pada appalanna tau engkae aga senne? Buka. Iyanatu biasa engka tau mappuasa de' namellau buka, nakkeda nalakammaiha appalakku. Iya, nalakammai, de', tania appalatta nala. Pada-padami appalatta iwereng tau engkae mappabuka, tania appalatta. Pada-pada, yasengnge pada-pada tania. Iya, iyaro. Yasengnge pada-pada tania. Iya massongko bolonga. Pada-padaki massongko bolo, tapi iyatu songko bolota tania songkokku. Iya. Pada-padami massongko bolo tapi tania. Iya. Sininna tau matoa malebbiku, pada-pada appalatta tu mappabukae, aga senna, tau bukae sibawa iro mappabukae, rekki kelebihan seperti itu. Iya. Makkeda tau mappabukae, pekkoni pale iya ko engka tau de nappuasa lao buka. Iya, aga na yala de gaga appalanna, ba biasa tu engka tau de nappuasa napoji lao buka. Tau kapujiang makkoe. De napoji mappuasa tapi napoji lao buka. Aga na pe yala de gaga appalanna na de nappuasa. Pasti nawalaki Puang Allah Ta'ala pada-pada tuha puasana. Iya, okko esso ri munrinna Puang, iya ko de gaga pale appala puasana matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Dosata sialingnge. Iya, dosata yabbere lao okkoro. Nasaba mage je mulao buka de mappuasa. Nameloki lolongeng appala pada-pada appalana tau mappuasa. Iya. Engka mula lalenna iya tau mappuasa, tau de nappuasa iya ko mi salama e. Dena tu sibbilang matti e. Tapodangi ro tau mappabukae makkeda de wappuasa. Ko loki buka, idi tau de nappuasa, tapodangi ro tau mappabukae makkeda de wappuasa. Iya ko 10 tau mappabuka ko tu masigi tapodang manengngi. Makkeda de wappuasa. Talengnga hallala'na, willahi hallala'na. Aja tu sireke matu ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wallahu ta'ala salihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.